Hello guys, welcome back. To aji tu moikhan Tizit te para Assam ja ase. Assam border, Assam aro Nagaland border tu kini ase, jaga tu tate khuri para bridge bi banai na ase. Etu karne apni khan ke jaga olop dikhai dibo. Etu karne video tu skip na kurina last tak sai dibi. Vlog tu eman lamba bi nohoi, khata hi ase. Etu karne last tak sai dibi. Guys, aina Assam te ase etia. Tizit te para aina Assam te. Olop jaga sabo na. Sabi Tizit aro Nagaland gate te. Jaga tu eni ase. Aro etu gate. Nagaland gate. Khuri gate. Ephale par hoile tu Assam hoi jaise de. Sabi na khuri la bridge etu tata khan pola ase. Assam hoi jaise ephale toh. Guys, etu ase mandir, plain manu khan la mandir na. Jaga bishi bhal ase de, hoile bi gorom bi gorom ase yate. To moikhan etiya jaina puri khabo, bishi bhuk lagi ase. Bottle toh pai loise. Jaina yate puri khabo. Puri nahi kere olop time pass kuribo. Hello. Print out hoile? To khai jabo. Start. Town te tu guru aro manu eke logot town te ghure de. Guru khan bi town bitor bitor te dukan te hoile gusi jai. Sabi toh guru town te bira ase. Moikhan aro wapas jai ase. Mon district, Nagaland. Moikhan Tizit te buhi ase. To etiya jai jabo. Aina aro bridge tu punchi jaise. Border. So guys, etu ase bridge, bishi danger. Etu bridge ase. To video tu yate para end kuri lobo. Moikhan bi etiya wapas camp jai ja ase. Aro video tu eman bhal bi nohoi hoile bi guys, apni khan ke Assam aro Nagaland border dikhai dibole mon ase na, etu karne. To next video karne rukhi thakibi.